«Чеберина» конкурс Пичи Пурга ёросын ортче ини укмысэтӥзэ. Арысь аре со паськыт но паськытгес луэ. Конкурсэ пыриськись нылъёс но тросгес луо, партнёръёсмы но тросгес луо. Котькуд аре конкурсэ пыриськыны быгатэ куать-сизьым нылаш. Туэ соос люкаськизы ини туж трос, но ми быръим сизьымзэ. Мукет ёросъёслы но пыриськыны луонлык кылдытэмын, озьы-а? Мукет ёросъёс кылыса, ми дорын конкурс ортче шуыса, соослэн но мылкыдзы вань ми дорын конкурсамы пыриськыны, но милям луонлыкмы сыӵе ӧй вал, малы ке шуоно ми быръиськом вал Пичи Пурга ёросысь нылашъёсты. Таяз аре ми малпам Граховоысь нылашез пыртыны конкурсэ, малы ке шуоно со туж куриськиз. А эшшо кыӵе ёросъёс мылкыд каризы вал пыриськыны? Мон доры вазиськиз Дэбесысь нылаш, Набережные Челныысь жингыртылӥзы, контактэ гожъязы, луонлыкмы вань-а, ӧвӧл-а та конкурсады отчы пыриськыны. Малы соосты ӧд кутэ, яке соос куронъёслы уг тупало вал-а? Всё-таки потэ Пичи Пурга нылашъёсмы пушкын вожвылъяськон ортчытэммы. Куке со мукет ёросъёс пыриськизы, кӧтзы ӝож луоз милям Пичи Пурга нылашъёсмылы, малы ке шуоно туж трос нылашъёслэн, кудъёсызлэн потэ пыриськемез. Но ваньзэсты басьтыны ум быгатӥське. Кӧтзы ӝож луоз Пичи Пургаослэн, учкисьёслэн. Элькун вожвылъяськон «Чеберай» кӧня ке ар ӵоже уг ни радъяськы. Ӧвӧл-а малпанды сое асьтэлы басьтыны ас вылады? Нырысь ёросын ортчытыны, собере быдэс элькунлы. Мон туж шумпотыса ортчытысал Пичи Пурга ёрос культура юртамы быдэс элькун вожвылъяськонэз. Клубмы туж чебер, ваньмыз тупамон та конкурсэз ортчытыны. Малы ке но мыным нокин но ӧз дэмла, нокин но ӧз ӵекты. Мон шумпотыса басьтӥськысал. Кыӵе валтӥсь куронъёс нылъёслы, апайёслы? Нылашъёслы кулэ луоз асьсэнызы тодматыны, творческой конкурсын асьсэзэс возьматыны кулэ луоз. Удмурт но ӟуч ӝыт дэремъёсын сцена котыртӥ ветлыны, визьзэс но сынаны быгатом. Мыноз интернет-конкурс, кылем арын со нырысьтӥ ортчиз. Интернетын но быдэс Удмуртия лайкъёсын быръиз асьсэлы тупась, кельшымон нылашез. Котькуд ар та вожвылъяськон клуб тыр калыкез люка. Куд-огъёсызлэн кӧтзы но ӝож луыса кошке, малы ке шуоно пуксён инты уг шедьты.